Masih segel ya, belum diapa-apain. Power supply-nya masih diawasi. Tabungnya masih segel dari masih ada isolasi dari pabrikan. Ini laser power, tabung lasernya. Ini sedikit ada hitam-hitam. 50 watt. Ini power supply-nya masih segelan.
ada tombol tes, gagal PC intent output 5 volt. Masih disegel ya, masih disegel pakai sonasi. Di bawah aja. Tapi ini ada hitam-hitam, kayak bukan barang baru sih. Ini hitam-hitam. Ini kabel kemana? Instalasi.